Tam sim no peb los txog hauv ib lub zos uas cov neeg uas peb tuaj xyuas no na yom. Saib peb sim saib, txhua tus tsis tau pom dua cov neeg uas lawv coj ib lub xauv ua rau lawv lub caj dab no ntev ntev li. Lub xauv uas lawv coj ntawm lub caj dab no mas nws tsis yog uas ib lub xauv dab tsi uas nws yog ib kaug tooj dag thiab tooj liab yom. Thaum ub mas nws yog kub tiag tiag no na. Vim yog hais tias txhua leej txhua tus xav coj xauv nyiaj, xauv nyiaj mas zoo li coj ua zam yom, leej twg coj ua zam ces muaj xauv nyiaj ces yus tej ntxhais los yog poj niam muaj xauv, yus tej txiv neej khuj xij muaj xauv ces zoo li ua rau txhua leej txhua tus saib taus na. Cov no ces lawv kuj muaj ib yam li kev xav ib yam nkaus li ntawd thiab yom, lawv coj cov uas yog xauv kub. Tiam sis lub sij hawm no na xauv kub nws kuj kim heev, kub mas yeej kim kawg nkaus li lawm. Muaj ntxhais coob coob ces yeej los nrhiav tsis txaus rau lawv, nrhiav tsis tau txaus rau lawv coj lawm ces lawv thiaj li muab cov niag tooj dag no coj los coj. Ib tug no na, ib tug uas yuav coj no nws yuav tsum pib thaum nws hnub nyoog 5 xyoos, 5 xyoos los mus mas nws pib coj ces thaum uas nws muaj hnub nyoog 5 xyoos lawm ces nws coj mus tau 5 xyoos, 4 xyoo 5 xyoos ces nws yuav tsum muab hle, yuav tsum muab coj mus txuas los yog muab txoj uas ntev ua ntawd coj los mus hloov rau ntawm nws caj dab yom, ua kom ntev me ntsis tuaj thiab na. Ces coj coj mus txog 10 tawm xyoo ces nws lub caj dab ntev zuj zus ntev zuj zus. Yog tias txoj xov tooj, kauj tooj dag uas nyob ntawm nws caj dab no ces nws hnyav hnyav os ces nws yuav uas nias nws lub xub pwg thiab nws cov pob txha tav poob qis zuj zus qis zuj zus lawm. Nej sim saib ntawm nws tus xub pwg mus rau ntawm nws lub ntsag uas, ntawm nws lub ntsag ntawd ces nws luv luv li ho ntawm nws tus caj dab ces ntev. Cov no lawv coj ces lawv muaj ob peb lub zos lawv pib coj yog thaum lawv nyob ntawm Phab Maj teb os, ces coj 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 mus txog rau thaum lawv hnub nyoog muaj 30 tawm xyoo no ces zoo li lub caj dab ntev lawm ces ntev ntev txaus lawm ces lawv tsis coj lawm ces lawv tsis hloov lawm, lawv tsis ntxiv lawm. Ces lawv yuav muaj txog li yog 30 tawm, 32, nim no uas kaug lub voj no na nyob ntawm lub caj dab na yom. Ces thaum muaj txog 32 kaug no ces lawv cia nws nyob nws li ntawd na. Ces lawv cia li nyob li ntawd lawm li ces yog tias thaum twg lawv yuav tso ntiaj teb lauj ces yog tias lawv yuav muab hle pub rau lawv tej me tub me ntxhais no ces lawv ho muab hle, yog tsis hle lauj no ces lawv kuj cia coj nrog lawv mus no na yom. Ces cov neeg no ces nws yog tuaj teb chaws Maj tuaj, lawv nyob lub teb chaws tod txom txom nyem na, lawv tsis tshua muaj noj muaj haus, lawv tsis tshua muaj lag luam, tsis tshua muaj hauj lwm zoo li Thaib teb no. Vim yog lawv lub teb chaws tseem muaj ntsis yog teb chaws Nyab Laj thab ham ces tej nom tswv tej haj tseem ua nruj nruj rau lawv. Lawv tsis muaj hauj lwm ua ces lawv yuav tsum tuaj teb chaws no. Tuaj txog teb chaws no ces muaj muaj tej niag neeg tuaj thooj thiaj. Lawv txoj kev cai no nws yog ib yam uas muaj nuj nqes os, vim yog hais tias nws yog ib yam txawv uas ua rau cov neeg txawv teb chaws tuaj txog uas thaum lawv coj ces lawv hle tsis tau, hmo ntuj lawv mus pw los lawv hle tsis tau lawm. Thaum lawv pw ces lawv yuav tsum muaj ib lub hauv ncoo yog ntoo loj loj siab siab es muab lawv lub caj dab uas nim no yog xov tooj no mus tiag rau saum lub hauv ncoo ntoo ntawd na. Ces lawv pw saum lub hauv ncoo ntoo ntawd ces lawv kuj tsaug zog lawm thiab. Lawv pw pw kam li ntawd lawm, txawm yog nim no hnyav niaj niaj lawv caj dab los lawv kuj tsis ua cas. Ib txhia neeg ces hais tias yog lawv muab hle kiag ces ntshe lawv caj dab yuav lov kiag no, tiam sis mas ib ob peb xyoos lawv hle ib zaug os yom, plaub tsib xyoos lawv hle ib zaug, lawv kuj tsis ua cas thiab, lawv caj dab kuj tsis lov thiab na. Yog ntawd yog tib neeg lawv lam xav lawm xwb. Ib txhia neeg ho hais tias thaum lub nim no ib kauj uas tooj dag no nyob ntawm lawv caj dab no ces lub xauv no hnyav heev ces ntshe yuav nias lawv tus me nyuam uas lawv muaj nyob hauv plab. Tiam sis mas thaum lawv muaj me nyuam kuj tsis tau nias lawv lub plab kom ua rau lawv tus me nyuam muaj teeb meem thiab na. Mas lawv yeej los nyob kam ib sim neej li no hauv lawv lub neej ib tiam dhau ib tiam. Ua tiam no zoo li nws pib txawv lawm na. Lawv nyob ntawm lawv lub teb chaws tsis tshua muaj nuj nqis lawm ces lawv tuaj rau Thaib teb no ces muaj cov neeg pom lawv li kev cai uas lawv coj tej tooj dag ua xauv no ces lawv nyiam nyiam saib vim yog tias nws txawv txawv ces yuav tsum them ib pob nyiaj thiaj nkag tau los xyuas na, tsis tau los xyuas dawb os. Leej twg xav tuaj xyuas ces yuav tsum muab me ntsis nyiaj ua nqe rooj loog. Nqe rooj loog ntawd tsis yog muab rau leej twg os, nws zoo li ib yam hauj lwm lag luam, nej yuav mus ua ib yam hauj lwm lag luam ces nej yuav tsum mus xaub lawv lub chaw yom, yuav tsum mus xaub ib qho chaw, yuav tsum tau them phaj xim los yog them se rau nom tswv. Cov tib neeg no lawv tsis muaj Thaib ntaub ntawv na, lawv yog neeg Phab Maj. Lawv tuaj teb chaws no lawv tsis muaj ntaub ntawv, lawv tuaj nyob ces lawv yuav tsum tau tej ntaub ntawv uas yog nom tswv ua rau lawv es kom lawv nyob tau ces tej ntaub ntawv ntawd ces yuav tsum siv nyiaj na, tsis yog hais tias cia lam tau lam tuaj nyob. Lawv tuaj nyob ces tej vaj tse no lawv yuav tsum tau xaub na, tiam sis mas lawv tsis muaj nyiaj xaub ces lawv muab tej neeg tuaj laij teb chaws ntawd tej nyiaj uas lawv them nqi rooj loog ntawd los xaub na. Thiab lawv tuaj nyob tej no ces nom tswv yuav muab zaub mov rau lawv noj thiab yom, yuav nqa txhuv tuaj cais rau lawv. Cov poj niam los yuav tau me ntsis nqe nyiaj ua nyiaj hli nyob. Ces cov txiv neej ces lawv mus nrhiav hauj lwm ua liaj ua teb tej, lawv ntiav lawv lawm, tiam sis mas cov poj niam ces nyob tsev ces lawv ntos ntaub li no na ces lawv muag. Ces tej no yog lawv li kev lag luam ua rau lawv nyob tau. Seb lawv tej kev lag luam no ua li no ces lawv muag tej no. Ces tej neeg tuaj thooj thiauj los tuaj laij ces lawv yuav lawv tej ntaub uas yog lawv ntos no na yom, yog cov no yog cov uas coj mus qhwv lawv lub caj dab uas thaum ntuj no es no no na. Ces lawv muab lub no coj los qhwv lawv caj dab, muab daim ntaub no los qhwv kom lawv caj dab sov na. Seb lawv cov txiv neej ces lawv txua cov ntoo no na. Lawv txua lawv cov ntoo no ua lawv cov neeg uas muab cov niag kauj xov tooj los rig ntawm lawv caj dab zoo li no. Ces lawv muab lawv cov tooj dag coj los ua ib co xauv tes thiab los ua ib co tooj coj ntawm tes thiab. Ces tib neeg tuaj ces tib neeg yuav coj mus saib, ib txhia neeg kuj yuav coj mus pub rau lwm tus hais tias lawv twb tuaj txog teb chaws tej no lawm no. Cov neeg no lawv tseem muaj cuab yig nyob rau Phab Maj os, nyob tim Maj teb. Lawv tej me tub ces tseem nyob tim kawm ntawv, lawv thiaj li yuav tsum tau nrhiav nyiaj xa mus rau tej me tub me nyuam uas tseem kawm ntaub kawm ntawv nyob sab tid. Lawv tuaj nyob tej no ces lawv tuaj ua ib yig ib yig na. Cov ntxhais ces kev kawm ntaub kawm ntawv tsis tshua tseem ceeb ces lawv coj cov ntxhais tuaj nrhiav nyiaj. Ho cov tub ces lawv nyob kawm ntawv vim yog cov tub ces yog cov uas yuav pab lawv cov ua niam ua txiv lub neej thaum laus ces lawv yuav tsum pub lawv kawm ntaub kawm ntawv kom lawv nim no tau lub neej zoo ua niam txiv thiaj li nim no muaj chaw vam khom yav tom ntej no na. Yog li no ces cov tub ces niam txiv yuav tsum tuaj nrhiav nyiaj txhawb nqa lawv lub neej. Ho qhov no ces lawv ua tau nyiaj npaum li cas ces lawv yuav muab khaws cia thiab muab xa mus rau lawv lub teb chaws yom. Cov nom tswv lub teb chaws no lawv kuj cia cov neeg no tuaj nyob li no tau vim yog lawv txoj kev cai los yog lawv lub neej no yog ib yam uas muaj nuj nqes ua rau neeg tuaj laij teb chaws no. Ces ua rau cov nom tswv no kuj cia li qhib kev rau lawv tuaj nyob tau lawm thiab ua ntaub ua ntawv rau lawv tuaj nyob. Lawv tsis them los muab cov neeg tuaj laij teb laij chaw ua tus them, ces lawv thiaj tau tuaj nyob ua lag ua luam nrhiav nyiaj lawm thiab na. Tam sim no mas peb muaj ib tug Peb yuav coj los mauj rau cov neeg no es muab nws coj lub xauv ib yam li lawv es yuav cia muab nws tso rau cov neeg no, ua cov neeg caj dab ntev li lawv mus na. Lub ntawd nws hnyav zoo li cas tsis hais los soj. Nkauj li no. Hauv lawv lub zos no mas leej twg coj li no ces hais tias zoo nkauj no ne, zoo nkauj thiab cov neeg nquag uas thiaj nrhiav tau cov no. Cov neeg uas no ces lawv kuj muaj sab sij huam thiab yom, lawv muaj ib co sab sij huam uas lawv keeb kwm uas lawv tham los na. Lawv muaj ob peb lub zos ces nyias coj nyias, nyias ua nyias, tsim nyias, xev nyias tej niag keeb kwm ces ib lub zos ces nws hais tias ua lawv pib coj cov xauv no ces vim yog tim thaum lawv muaj ib tug ntxhais uas yug los ces nim no nws yug rau hmo uas lub hli nra nra ces thaum nws hlob los ces nim no muaj ib tug tsov cia li muab nws tom no na yom. Tus tsov cia li tom kiag ntawm nws caj dab ces muab nws tom tuag lawm ces ua rau cov neeg uas, cov ntxhais uas yug los thaum lub hli nra no ces lawv puav leej ntshai ntshai ces lawv puav leej muab lub xauv no rau coj kom uas tsov thiaj li tom tsis tau no na. Tsov tom ces thiaj muab lub xauv no tiv nws caj dab lawm no na. Qhov no yog keeb kwm hais li ntawd. Ho ib lub zos ho piav keeb kwm hais tias lawv li ces qhov tseem ceeb ces yog thaum ub lawv niam ces yog ib co, lawv thawj tug uas niam uas yog lawv tus poj koob thaum ub ces yog ib tug os caj dab ntev ntev uas lawv hu hais tias hoov no na, los yog lus Meskas lawv hu ua swan no ces cov ntawd yog cov os uas caj dab ntev ntev uas zoo zoo nkauj uas neeg nyiam nyiam na yom. Ces lawv hais tias lawv niam ces yog tus ntawd no na, ces ua rau lawv cov uas yog yuav ua niam lawm yav tom ntej ces yuav tsum muab cov no coj los coj kom lawv caj dab ntev li lawv niam es thiaj li zoo nkauj zoo li tus os hoov los yog tus swan ntawd no na. Ces qhov no yog zaj keeb kwm thib ob na yom. Ho muaj dua ib lub zos ces nws hais tias thaum peb ua tsov ua rog nrog cov neeg Phab Maj mas peb lub zos Mab Nyas los yog Qhaj Yas no ces peb uas xav kom peb txhob nyob hauv lub qab hwj chim ces peb tua tua nrog lawv sib tua, tiam sis mas peb tawm tsam ces peb cov txiv neej tawm tsam tsis yeej lawv zaug li ces tus niam no ntxhais uas yog lawv ib tug huab tais tus ntxhais nws thiaj li mus nrhiav ib kaug hmab uas zoo li cov plawv uas nws ci ci zoo li cov, ci ci zoo li cov tooj no na, thiaj li coj los kauv rau nws caj dab ces cov xov tooj no ci ci li no ces hais tias yuav tsis muab nws tawm txog thaum uas lawv cov txiv neej yuav ntaus rog yeej cov Phab Maj cov nom ces lawv thiaj li yuav muab tawm no ces txog niaj hnub no lawv tseem ntaus tsis yeej li ces haj tseem nyob ntawm lawv caj dab li no. Ces cov no yog cov keeb kwm xwb. Ho qhov tiag tiag ces yog qhov uas lawv hnav ua zam os, hnav ua zam leej twg muaj ces tus ntawd tsev neeg ntawd yuav, lawv yuav yog ib tsev neeg uas sawv daws saib taus no na. Li no. Nej puas pom hais tias tsis yog hais tias lawv coj ntawm uas lawv caj dab xwb os, ntawm ko taw lawv kuj coj thiab na. Lawv coj ntawm ko taw thiab. Ntawm ko taw ces kuj yog ua kom zoo nkauj thiab yom. Lawv qhov plab hlaub no ces yog zoo li tiv pos tiv nplooj nqeeb thaum lawv mus ua liaj ua teb na, tiam sis mas lawv cov xauv, cov xov tooj dag uas nyob ntawm ko taw no kuj yog ua kom lawv zoo nkauj thiab. Lawv cov no mas lawv tsis ua paj ntaub os, lawv ntos ntaub xwb. Lawv tej ris tsho tiab los yog thoov thoov los yog lawv lub tsho hnav no lawv ntos lawv xwb. Lawv siv sij hawm ntos heev os. Thaum ub mas lawv cog paj los ntos tej no xwb xwb li. Lawv cov hluas nkauj cov ntxhais ces yuav tsum xyaum ntos li no zoo li peb Hmoob yuav tsum xyaum ua paj ntaub thaum me me los mus. Txhua tus ntxhais, txhua tus poj niam yuav tsum txawj ntos, yuav tsum ua cev ris tsho mus rau nws tsev neeg lawv tau hnav na. Tiam sis no lawv ua txawj muab nws ntxeev los mus ua rau cov ntaub npua ntawm caj dab no rau cov neeg txawv teb chaws uas tuaj thooj thiauj na. Vim yog lawv teb chaws no no ces lawv tuaj ces lawv xav yuav cov no coj mus siv thaum no no coj mus npua ntawm lawv caj dab kom sov. Ib txhia tuaj ces lawv yuav coj mus pub ua khoom plig rau lawv tej kwv tej tij los tej phooj tej ywg na. Ces Tej yam no yog tej yam uas lawv muag thiab tau ua luam. Qhov txhia qhov chaw hauv lub nroog no peb yuav ua luam no peb yuav tsum tau mus xeeb lawv chaw no, peb yuav tsum tau them se no. Tiam sis lawv cov no lawv tsis tau them se, lawv yog neeg txawv teb chaws los lawv tuaj ces lawv cia li tuaj ua luam, tuaj nyob dawb tuaj muaj mov noj muaj nyiaj hli xwb. Tiam sis cov neeg txawv teb chaws uas tuaj laij, tej neeg leej twg tuaj laij ces yuav tsum tau them nqi rooj loog. Tej nqi ntawd ces puav leej yog tej uas yuav mus pab lawv tej nqi xaub tsev, mus pab tej nqi se, los mus pab rau lawv tej nyiaj hli lawv tau noj tej ntawd yom. Vim yog lawv tej lag luam no ces tsis yog txhua hli uas lawv yuav muag tau os. Tej lub hli zoo li lub sij hawm uas muaj COVID no ces lawv yeej lawv tsis tshua muaj lag luam los lawv yeej tsis tshua tau nyiaj los li na. Leej twg nyiam mas tuaj saib na, tuaj saib tau os. Nyob ze ntawm peb lub nroog Tseej Hais phab no qaum teb sab pem no, no yog nyob Thaib teb os. Twg nyiam mas tuaj saib, peb coj nej tuaj saib os. Nws vaj tse zoo zem nyob nyob es cov qub thaum ub os nws zoo nkauj zoo saib kawg nkaus na. Pob ntseg los lawv rau ib co, cov no nws muaj nws dua ib pab lawm, nws yog ka lias thiab uas muaj ob peb yam ka lias os. Cov no lawv muaj ntsis yuav zoo thiab lawv coj ntawm lawv ko taw ib yam nkaus thiab tiam sis mas ntawm lawv lub caj dab lawv tsis coj, lawv coj ntawm lawv lub pob ntseg. Lawv lub qhov pob ntseg ces lawv coj ib tug koob thaum me me zoo li peb Hmoob ces lawv ua maj mam pauv zuj zus pauv zuj zus ib xyoos pauv ib zaug ces lawv lub qhov pob ntseg loj loj li lawm. Lawv lub nim no ua kauj pob ntseg mas yog nyiaj na ces ua li ntawd mas es lawv xav lawv kuj zoo li peb Hmoob thiab mas ua zam ces lawv kuj xav kom lawv txawv thiab zoo li lawv hom ces lawv muab cov tooj dag coj los coj hauv ko taw tiam sis mas ntawm lawv lub pob ntseg ces lawv coj cov kauj pob ntseg. Tej tug mas kauj pob ntseg laus laus es hnub nyoog pas mas li rau xya caum xyoo mas lub kauj pob ntseg mas loj tiag tiag li. Lawv muab ib co nim no ua ib co qe qaum no coj los ua ib ntshua ib ntshua qe qaum no coj los dai rau ntawm lawv lub pob ntseg no thiab kom nws hnyav hnyav es nws ua rau kom lawv lub qhov pob ntseg loj loj es ib xyoos lawv thiaj li yuav tau pauv lawv lub kauj pob ntseg kom loj dua no na. Cov no ces lawv hu ua qha yo no yom. Kuj yog ib yam uas neeg ka liam thiab uas lawv yog dua ib pawg ua qha yo. Cov ntxhais no zoo nkauj. Tus tim no mas nws yog cov caj dab ntev lawm. Lawv cov lus tsis sib thooj, nws kuj muaj ntsis yuav sib thooj thiab hais los mas kuj muaj ntsis yuav zoo li peb Hmoob dub thiab Hmoob dawb na yom. Hais lus tsis tshua sib paub thiab, tiam sis mas nws kuj muaj lo puv zoo ib yam thiab lawv kuj sib hais tau thiab. Tej tug laus zog ces lawv lub kauj pob ntseg yuav loj zog na. Lawv kuj ua luam zoo ib yam. Cov kauj pob ntseg loj no lawv tsis tshua muaj tib neeg nyiam saib lawv npaum li cov caj dab ntev os yom. Ces lawv tuaj nyob txuam cov caj dab ntev kom uas tib neeg thiaj tuaj saib lawv, lawv thiaj muaj lag luam ua. Nej saib lawv cov khoom lawv muag no tsis muaj lawv cov neeg lub pob ntseg loj loj ntawd ntau li, lawv yuav tsum muab cov neeg uas caj dab ntev ntev ntawd cov uas tub ko tas coj los muag xwb thiaj muag tau. Lawv cov ces tsis tshua muaj neeg nyiam npaum li lawv cov caj dab ntev ntev ntawd no. Tiam sis mas lawv cov ntxhais kuj zoo nkauj heev thiab os. Hauv lub zos no muaj ob peb yam neeg na. Cov uas caj dab ntev ntawd yog cov uas tseem ceeb kawg nkaus uas tib neeg xav tuaj xyuas, tiam sis mas cov no yog cov uas neeg uas lawv muaj ntawv ntaub ntawv Thaib lawm, ces lawv tuaj a xais los yog cia li tuaj nyob ze ze cov caj dab ntev ntawd kom lawv muaj lag luam ua xwb. Lawv, cov no ces lawv, nej sim saib seb lawv cov uas zam ces yog lub kaus mom uas lawv ntoo no na, nws yog ib lub kaus mom nyiaj. Xab mais thaum ub ces lawv yuav tsum muaj nyiaj tiag tiag los ntaus zoo li peb Hmoob lub xauv na. Ces yog tias leej twg muaj ib lub kaus mom nyiaj no, yog leej twg tsis ntoo lub kaus mom nyiaj no ces tsev neeg ntawd ces lawv xav hais tias yog tsev neeg uas muaj ntsis, nim no uas tsis tshua nquag ua noj ua haus no na, ces ua li hais uas Yog xav mus, yog yus tej tub yuav mus yuav lawv ntxhais los lawv yuav tsis tshua kam, yus yuav tsis tshua kam los yog lawv yuav ntxhais yuav tuaj yuav yus tub, lawv yuav tub yuav tuaj yuav yus ntxhais los yus yuav tsis tshua kam na yom. Ces yuav tsum yog muaj lub kaus mom no ntoo es kom sawv daws pom hais tias lawv muaj tej kaus mom no ua zam no ces yog lawv yog ib co neeg nquag ua noj ua haus thiaj yuav tau no ces lawv kuj nyiam cov neeg uas nquag na yom. Ces muaj cov kaus mom no na, muaj cov kaus mom no ces thiaj xam tau hais tias yog nquag thiab yog lub neej tom ntej yuav tsis txom nyem yuav tsis nyuaj no na ces yam neeg no ces lawv hu ua a qhaj no los yog khuaj no na yom. Lawv keeb kwm lawv nyob txheej thaum ub los ces yog nyob puag pem uas Suav teb los thiab os. Nyob pem lub cov roob siab siab uas lawv hu ua Tibet no Suav teb los. Lawv tsiv los rau nraum Maj teb ces lawv lub neej nyuaj nraud ces lawv Nyab Laj xav lav ua rau lawv tsiv teb raws chaw khiav los mus rau phab Thaib teb ib yam nkaus peb Hmoob thiab. Seb lawv coj, lawv ua zam hnav tiab xwb yom, cov poj niam ces lawv muab ntshis paj ob kab xo liab liab ntawm uas nws lub kaus mom ntws los no mas yog plaub qaib os. Lawv muab plaub qaib coj mus, cov plaub qaib mos mos coj mus zam xim cov paj liab ces ua ib txog, ua ob txog liab liab zoo li ntawd los mus na yom. Cov no mas lawv kuj txawj ua zam thiab txawj ua lawv tej ris tsho los yog tej kaus mom. Lawv ua ntawm uas lawv tus kheej ob txhais tes los zoo li peb tej Hmoob ua paj ntaub thiab yom. Tej seb lawv ua lawv tej ub no coj los muag. Thaum ub mas tej neeg tuaj laij teb chaws mas muaj ntau tiag tiag li, tiam sis mas txij lub COVID no ces lawv qhov chaw no yeej los ntsiag kiag los li ntag. Cov txiv neej ces zoo li peb cov Hmoob thiab ne, ib ce nyuag tsis tshua muaj dab tsi ntau, lam ib ce nyuag dub dub li no xwb, tiam sis mas yav tom qab no peb cov txiv neej Hmoob peb kuj ua zam peb kuj ua paj ntaub ntau ntau rau lawm thiab. Pab no yog pab uas lam tuaj ua zam qog lawv xwb os. Tiam sis mas ntsia kuj muaj ntsis thooj lawv lawm thiab, yoog lawv tag thiab ntsej muag. Qhov no mas yog lawv txoj kev lom zem uas thaum lawv noj peb caug na yom, lawv yuav los noj haus thiab lawv yuav los hu nkauj ua las voos. Lawv cov neeg no mas nyiam nyiam kev lom zem li os. Lawv nyiam hu nkauj ua las voos dhia ua si. Tiam sis mas cov uas hnub nyoog li no ces lawv dhia tsis tau ces lawv ib leeg ib lub raj tsoo mus tsoo los lawm xwb os. Tus no yog tus uas hu nkauj na. Ntaus tau ib txhij ib txhij ntag os. Tus ntawm no mas yog tus uas ua qeej ua nruas rau cov pem no thiaj pab paws. Tsis muaj dab tsi ntau, muaj ib lub nruas neeb, muaj lub nruas ntev no thiab, muaj lub uas nruas rooj dag tub tsoo no. Tus tom no mas lub raj xyoob no na. Ib puas tsav yam no mas kuj tsim tau suab nruas tau zoo mloog heev, ua rau cov neeg pem cia li tau los mus hu nkauj dhia paj paws ua yam ntxwv rau sawv daws saib. zos lawv tej vaj tej tsev yom. Nws txawv peb tej Hmoob tej vaj tse. Cov neeg no cov neeg los tim Maj los thiab lawv tej vaj tse mas lawv ua tsev lawj qis qis, vim yog lawv tej qaib tej npua thiaj li tau nyob hauv lawv tej qab lawj. Lawv tsis txhob mus ua nkauj npua, lawv cia li ua txhab thiab ua chaw khaws tej niag taws rau nram tej xwb ces dhau tej ntawd ces qaib npua dev ces nyob hauv qab lawj tag nrho na. Lawv lub lawj ces nws me me qis xwb os. Tej no ces lawv tej vaj tse yom, cov neeg pem roob yam li peb Hmoob, lawv yog cov neeg khuaj. Xab maim no tsis muaj nees lawm ces lawv muab cov no los ua lawv tus txiv xob nees, caij mus qhov twg los caij tus txiv xob nees no lawm xwb na. Lawv tej vaj tse no ces dhau qhov ntawd ces sab pem no ces yuav yog uas lawv qhov chaw ua lag ua luam noj na. Ntawm no yog qhov uas lawv ua noj peb caug thiab yom. Ces dhau qhov lawv dhia paj paws ua si ntaus nqeej ntaus nruas lawm ces lawv haj tseem los mus ua viv vias li no. Qhov viv vias no ces yog tiag tiag ces xab maim thaum ub ces yuav tsum yog tus uas ntxhais, cov ntxhais uas tseem tsis tau yuav txiv lawv thiaj tuaj ua xwb es lawv yuav muaj ib tug uas yog tus txiv neeb yuav tus ua tus coj rau lawv ua viv vias no. Qhov no ib txog kev cai ua zoo li rau cov dab, cov dab uas nyob saum ncog ntuj yog cov saub, kom lawv yog yam ua tsaug kom lawv txog tej uas lawv tau xa dej nag los mus rau lawv. Thaum lawv ua liaj ua teb lawv thiaj li tau zaub tau mov noj na yom. Ces no mas yog tus viv vias, lawv muab plaub tug, plaub tsob ntoo coj los mus txhos ua ke li no tus viv vias na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb os. Lub 8 hli ces lawv muaj plaub hnub xwb ces ua viv vias tag nrho plaub hnub xwb ces lawv, yog lawv lub zos tiag tiag ces lawv txwv kiag tsis pub kov lawm na. Qhov no ces txoj kev lom zem uas lawv ua na yom. Nws kuj ib yam viv vias thiab ua nws kiv. Qhov muaj daj daj tiag tiag qhov no mas leej twg tsis keej txaus mas txhob lam los caij na. Tshuav ib qho peb tsis nco qab coj nej tuaj saib lawm. Lub qhov rooj no mas lawv hu ua qhov rooj tiv thaiv dab no na. Tam sim no cov uas ntshai, ntxim ntshai dua dab mas yog covid lawm ntag os. Ces nim no cov neeg uas nkag hauv hav zoov uas mus ua liaj ua teb los ces lawv xam tias cov dab hauv hav zoov ces yog cov dab phem uas coj tej kev mob kev nkeeg los rau lawv no yom. Ces lawv yuav tsum nkag lub qhov rooj no, yuav nkag los hauv tsev ces, hauv zos ces yuav tsum nkag lub qhov rooj no es. Lub qhov rooj no ces lawv muab 120 tsav yam coj los mus na yom, muaj nkoj cua na yom, nej sim saib muaj nkoj txheem tis, nkoj pooj, nkoj ua tsov ua rog, tej thaum haj muaj riam phom huv si thiab na yom. Qhov no yog tiv thaiv dab. Tiam sis mas qhov no tsis yog lawm, qhov no mas ib tug yog poj niam ib tug yog txiv neej na yom. Cov neeg no lawv tsis txaj muag rau tej kev ua niam txiv vim yog tias lawv thwm hais tias sab qhov rooj tom no kuj muaj ib nkawg thiab os, ib nkawg niam txiv uas lawv zoo li muab ntoo txua liab qab xwb yom. Lawv hais tias lawv xav kom lawv cov neeg no ib phaum rau ib phaum kom muaj dag muaj zog ua tau me tub me nyuam coob coob puv vaj puv tsev no na. Es ib tiam rau ib tiam me tub me nyuam tsis txawj tu noob no na yom, kom muaj coob coob no ces lawv yuav tsum txua cov ntoo no los es kom lawv thiaj li zoo li ua ua rau kom lawv cov neeg no thiaj li yuav ua tsis tu noob no na, thiaj li muaj me tub me nyuam coob coob li mus tsis txawj tu noob no na yom, ib tiam dhau ib tiam mus no. Ces qhov no ces yog lub qhov rooj uas lawv hu tias qhov rooj dab no, pas tu phim los qhov rooj dab no na yom. Lawv mas pom lub qhov rooj no mas lawv mas xyiv fab kawg. Lawv mas, lub qhov rooj no mas nws txawv dhau heev lawm. Lwm yam neeg tsis muaj leej twg muaj li tiam sis mas cov neeg no muaj ces hais li no rau peb sawv daws tau paub tau kawm txog lwm haiv neeg li kev cai thiab txog lawv tej kev ntseeg uas txawv txawv na yom. Leej twg xav tuaj pab yuav khoom mas tuaj yuav na. Seb lawv muaj tej qho niag lab muag khoom ub khoom no, lawv tus qav quaj quaj li thiab na. Vim yog tej qav hauv nroog mas lawv muab txhom noj tas ces tshuav cov qav ntoo no quaj quaj tos tib neeg lawm xwb. Cov qav ntoo no ces coj mus tso rau tom yus tsev ces niaj hnub tso nws quaj li no xwb, thooj ntsej kawg los tsis muaj cov qav tiag quaj ces yuav tsum lam yuav cov qav no coj los quaj xwb. Sawv daws puav leej tuaj laij ua si mas lom zem kawg. Lawv tej vaj tej tsev no na. Seb, qhov no ces kawg peb qhov chaw tuaj laij ntawm lub zos no lawm na. Peb sim noog saib nej tuaj laij puas mooj na sawv daws. Mooj tshaj yom. Nej hais li cas, nej puas xav kom lwm tus tuaj laij thiab na? Tuaj pom yom. Nej pom hauv TV pom hauv xas las khab dis mas tsis zoo npaum li nej tuaj pom kiag ntawm nej ob lub qhov muag tuaj kov kiag lawv lub xauv lub caj dab puas yog? Qhov no mas zoo heev. Zoo rau npaum li cas yom? Yuav kom zoo rau ntawd thiab mas tuaj yuav kiag ib tug lub nyob hauv no thiab mas thiaj li yom. Tu noob tas li no xwb yom. Ces kab hais li cas? Peb saib txhua nrho lawm ces peb yuav mus, peb yuav mus ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas caum peb saib ua ke, peb yuav mus lawm no ces ua tsaug, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo os. Tsaug ntau.